Mangc gaax naaiv, jienv gau, zoux gong ndongc naaiv jienv mv zuqc nzauh loh. Naaiv ga'sie ih ndorm aengx วัน leiz-baaix luoqc, 10 hlaax saeng-feix. Yie mbuo ih ndorm laih lungh njang taux naaiv, taux naaiv daaih janx mv baac duqv dauh mi'aqv, mv baac yie mbuo nyei gengh duqv yietc dauh. Taux naaiv daaih mangc, mbatc yiem naaiv la'nzangv yaac daaih camv gau, lungh jang njang deix. Mangc gaax, an nzengc aqv, yaac mv maaih haaix dauh, maiv mbiorngz nyanc. Baac maaih i dauh janx duqv i dauh lorqc. Zanc dauh jiex muangx aengx duqv loh wuov. Nyanc jienv guqc guqc nyei ken jienv daaih loh. Wuov janx jiex muangx doic, wuov nyei janx doic nyei auv. มันกินปลาแก้ว ปลาแก้ว aav? เออ ป่าเป็นบ่าเลยป่า ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ พอแล้วตี้นะ พอแล้วนะ พอแล้ว งามหลาย งามหลาย Ndorqc aqv zanc. Maaih nzueic kaav lorqc mangc gaax. 18 ตรง Aa? ตัวใหญ่เลย พอแล้วนะ พอแล้วนะ เต็มแล้ว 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 ดี ๆ นะ โอ้ 18 ปลายเลย เออ 18 ปลายแล้ว Mbuo ninh ใหญ่แล้ว พอแล้ว First one. Jiex muangx naaiv daaih janx-nyaam janx-nziex. Mangc gaax, bung nyutc cuotv daaih nzueic gau, baac nduov mbiauz maaih deix janx maaih dauh nor mbatc duqv, maaih i dauh mbatc laanh duqv dauh mi'aqv. Baac yie mbuo daaih mv buatc dongz, maaih dauh buo dauh, maaih dauh sieqv dorn yaac duqv dauh. Baac yie mbuo nyei daaih mv dongz. Mangc jienv mingh mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv 10 hlaax saeng-feix, 10 hlaax saeng-feix, doix zuqc leiz-baaix luoqc. Liuz jiex mbong wuov puix hnangv buov jiex yaac maaih njaih maaih hieh dungz. Naaiv maaih hieh dungz camv gauh lorqc. Baac mbuo ganh lorz mv buatc buonv hnangv. Huaav bung jiex bung jiex naaic mbong naaic maaih mouc ormx jienv jiex naaiv. Jiex bung yaac maaih hieh dungz camv gauh yiem huaav bung. Maaih janx lorz daaih buonv duqv nyei. Maaih deix ziangh hoc buonv duqv nyei, maaih deix buonv duqv. Laengz zingh, laengz zingh ganh nyei daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Nzangv yaac mingh 11 jaax mi'aqv, mingh huaav, mingh huaav bung huaav, huaav dongh huaav naaic, mingh huaav go gau, huaav ndiev lorqc, ndiev go gau. Mingh 10 jaax mi'aqv, mv deix maaih jaax mingh aqv, 11 jaax. Laengz zingh mbuo ganh nyei daaih mangc yietc zungv mangc nyei mienh. Nduov maiv nqemh ganh nyei daaih mangc, tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun oc. Laengz zingh camv oc. Oh, you lost it. Duqv ba'laqc nongc qaqv sa, maaih maanc sa. Mbenc nongc qaqv tor haic mbe. Jangx buatc ong ken gau duqv dauh cien ndutv mingh, ih zanc ken dauh taux daaih yiem wuov ndorqc, yiem wuov ndorqc, bingx jienv wuov ndorqc, hnengx jienv loh ninh. Gaux lorqc dauh naaic. Gaux mingh loh. Mv gaux mi'aqv. Laengz jiex ndorm ninh mv duqv zoux suonc deix nor zungv duqv daaih ninh zoux beqv haic se duqv nduqc dauh hnangv gaax. Daaih duqv dauh daaih nzunc. Daaih ninh daaih loh, daaih loh. Good job, good job. Ih hnoi aengx taux naaiv daaih yie naaiv mbatc mbiauz. Yietc dangh yaac mv dongh, ndorm lungh mv njang taux mv hitv daaih. Daaih taux naaiv daaih yietc dangh yaac mv dongh, buatc dongh yietc dangh, baac dangh mv lauh nzuonx aqv. Mbuo mangc dangh naaiv, naaiv ga'sie njang zanc wuom faaux buangv loh, faaux hlang haic loh. Mba'hnoi hnangv maaih deix mbong naaic cuotv njiec ga'ndiev hlapv, naaiv njiec hlapv go gau, ih zanc faaux hlang gau, wuom faaux buangv nzengc mangc gaax. Ndau haaix ndau yaac faaux nzengc loh. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Muoz-doic aac, yietc zungv muoz-doic, yietc zungv benx mbuo nyei cien-ceqv, yietc zungv benx mbuo nyei hmuangv doic nzengc mi'aqv lorqc. Liuz laengz zingh haic oc, laengz zingh caux jienv mangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux meih mbuo yaac ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv caux daaih gan yie daaih mangc oc. Gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei oc. Laengz zingh. Ninh mbuo daaih janx ninh gorngv dieh hnoi ninh mbatc duqv, ninh jangx gan tin naaiv, dieh hnoi ninh mbatc duqv nor ninh bun naaiv nor, norm-norm วันเสาร์ ninh daaih naaiv nyei. Wuov dauh duqv dauh daaih, duqv dauh daaih yie mingh zorqv dangh. Niaa, ong duqv daaih niaa. Ong duqv, aengx duqv dauh daaih mangc gaax, nzueic gau. 19 lengh oc, nzueic dingc aqv loh. Hnangv nor laengz zingh oc. Ziouv ceix fuqv bun meih. Ih hnoi gengh mengh nongx haic aqv meih, laengz zingh. Ih donx hnangv, mv donx naaiv, yiem diuv duqv daic loh. I diuv. Nyanc diuv liuz, diuv daaih div zuqc kuv liuz, mv camv fengx, liuz bungx guangc nyanc diuv aqv. Yaac, yaac laengz.